Nyob zoo, peb twb mus ua si saum los, peb twb nqes los na. Cov neeg muaj khub mas mus ke tas li tiag. Ho tsis muaj khub, ho cov muaj khub yuav mus no tas li xyov. Khub no sib hlub dhau, neb tsis sib yuav neb mas. Zoo na, no peb mus si los na. Nce pob tsuas los na. Ib tug pog laus ua ntej nka. Los koj hauv los hais mas, cas thim. Txoj kev no twb tuaj hnub no coj tau los av tas li os. Tsis na, npwg koob. Ua la voos os, kim kim li os. Ua la voos os, kim kim li os. Kim thiab ntxiv. Koj lub npe hu ua cas ne? Cas no? Puas tau muaj nraug? Muaj los? Koj muaj tsawg xyoo es? Koj hu ua cas? Koj muaj tsawg xyoo los? 8 xyoo ntau los? Es lub tsawg hli muaj 8 xyoo os? 5 hlis los? Ab yam nej zoo nkauj khav yog peb tus hlub. Yog, li ntawd los txawm peb ua nej tus phooj ywg puas kam? Kam los? Es nej twb thov koj tuaj hnub no. Es yog nws tsis tos koj? Yog, yog kuv mas kuv cem kiag li os. Es nej puas kam los peb na? Es peb sib hlub yom? Los pem no kuv hnyiab koj ib pas ha. Tsis kam los? Tsis kam hnyiab li. Es yog koj tus hlub na koj puas kam? Kam los? Es hnub Valentine no nws yuav dab tsi koj? Tsis paub li. Ntawd kuv yuav ib re paj koj yom. Es koj yuav paj los koj yuav dab tsi os? Lub dob dab tsi os? Tsis paub. Ib yam koj los hais lub dob Valentine os. Kam yuav? Kam los? Hnub no peb mus si los na, tsaus ntuj na, no ces yog 4 moos tshuav lawm. Cov no yog nroog Nus Khiaus na, rub tim no na. Ib ce kuv coj tus hluas nkauj no coj mus ua poj niam na. Tus twg yog noj tshoob, nej twg xoom cai no tuaj koom thiab na. Es kuv daim npam xwb nws tsis kim thiab, nws tsuas ntim tau 10 phav thiab 20 phav hauv. Tus nam no, ob khub nam no. Yog kawg tus no tsis muaj khub, nej twg xoom cai no maim tus lej ib tuaj lawm. Yog kawg, Nus Khiaus no yog. Ntxim hlub kawg li. Li ntawd nyob zoo sawv daws sib ntsib yom. Koj ntaus nws ib thib los. Tus nam no teb seb. Teb mas. Tus no chim chim. Cov kwv cas tsis pom kuv li as. Tim no yog lawv lub npab Phu Khiaus, ho tom no yog npab Nus Khiaus. Es koj npab Phu Khiaus na. Es sab pem no ces U Dom Xais, sab no ces yog. Es qhov no nws sau yam no kuv tsis paub na. Hello no los. Hello. No ne. กรุณามีลูกอยู่นี่ได้ Tam sim no kuv muab mauj koj. สวัสดีเพื่อนๆทุกคน Lawv kuv qhia nej pab cov niag thaij cov zoo no. Thaij, lawv xoo ua hluas nraug es txawm yog. Tus no yog nej nyiam nws ces mais lej 0 na. Tus no mais lej 1 na. Tus no ces lej 4 lej 5 na. Kuv yog lej 2. Peb los txog na, yog ib tug nqhis dej hauv taub dej ces siab. Txawm tuaj los txog ib pliag. Los txog na, nqe txog no. Peb los txog lawm. No na, lub roob mus no, lub roob peb mus nce na. Sib ntsib li no xwb.